Hi. Thinglhang langa kimanchah dan neo khat na. Ana ve khom. Toh le tham atam in, phai lei changkong bol lai jong ana hin. Changpal lei thing lei ho. Hello, golte ho nabonchauvin jingkah pha kahin bol uve, phai lei hong ho jou lou nai jep lou lou. Asang mong mong lai hong chu. Lai hong lampi hi lamlen hi lai hong lampi hi na. Nangma hi o lungdei. Keiman jong kalungset, chu jong keiho phai lei tai, Kaili to nai lang tai, nai siam mong mong hai dan chu phai lei hong thinglhang gam an. Tuni nikho thinglhang gam a kakimanchah nan, themkhat na ina vet khom diu ahi na. Thinglhang a thing lei, thing lei na, kikham kham in thing lei bagan lei ho kana bol in kamu lou na hi. Hapta khat lang ana hitan na. Hapta khat, hapta ni lang chu ana hitan. Chu tuni a ve a kache ding hi. Muchi ho. Puinu, u nadam jing hinam, henge Pui. Nang la nadam jing hinam, jingkah pha, nabonchauvin hung lut ho jouse chunga jing kahin bol uve. Asui jong hi kel an dinga phat na phat chu pon kiti na, nanghon ipi nati uvem? Chi pon kiti na. Keiho langin pon kati uve. Hoilai nache ham Pui, tuni thinglhang lang kache in, jan hi achun thinglhang lang jan in kache kile pai pai jin, thinglhang la tuni kimanchah dan hi thing lei lah na. Changmai, bal lei ho, medi lei ima, farm lei, medi ima lei kabol in, hichu a kaga vet kai ding hi. Good morning, good morning. Deepak, hi bro. Deepak sir, hi. Welcome, welcome. अभी मैं तो गाँव में गया था। ये गाँव हम लोग का गाँव तो ये टीला गाँव है। ठीक है, पहाड़ है। कुरुंग आज में जो हम जैसे कि क्या कर रहा होंगे और क्या आप लोग का दिखाना चाहिए बोल के, अदरक जूम और क्या क्या जूम, मतलब ये सब तो पूरा मुझे नहीं देखने वाला, एक सप्ताह जैसे हो गया। तो मुझे जाना बहुत मन रहा है बोल के तो आज गया था, ठीक है। Lunghel um bouve Pui, henge henge. Guys, please आप लोग like कीजिए, प्यारी करके like तो कीजिए। Ahung don ho jousen like abol diu ti sopi. Haflong City, Haflong tolpi a kahin vetsah ding ahi. Haflong town ga vetsah ung o. Tichun good morning. Okay, okay. Haflong town mun ga ve u te. Chukhu Haflong town hi. Chukhu lai dona lai a kimu sese. Hichu khu Haflong town. Ga ve u te, thinglhang ka khu va kona hi, gam a kona ga vetsah Haflong town mun chu hi lai ho. Assam NC Hills Haflong town chu hi. Kisumil ji hi chu, good morning, good morning. Okay, okay. Hung lut ho jousen like chu two times ga meh leu chu na touch screen chu hung lut jeng ta. Haflong town mun chu, gal a kona ka khu thinglhang a kona hung zoom ka ga bol hin na. Gamla thu vang ahi. Hichu ahin, mol chunga kona ka ga la hi jeh a chu, di ahung kiche thouvin. Chu khulai khulai dona ga kimu sese khu Haflong town mun chu ani tai. Bet dinga chu neo khat bou hin hijongle nasatah ahi. Keiman jong ka lungset se lia kai ten, nang bou nahi o ngainu. Welcome back, welcome back. Next, tuni lha le content thah lhai tah na. PR7, gollhang bul peh thim tah tah ho, KD, ating le, keiho Assam NC Hills gamsunga football kichim Vanthang Club ma, ana mi va final match sung lut na hitan na. Amaho kichep, amaho hi a team. Rong, Mister Sasang ahin, tuni lha le content hoitah talk show na. Free and frank ti tabang a hoitah kahin bolna chu video a vet thei hung hi di tai. Lampi hong chan na hul mong mong jeng ti, guys, nasa mong mong jeng ti. Katen. Nasa mong mong e, guys. Hapta khat, hapta ni che lou vang chu rainy season lai lah vang chu. Phat tina ka gel jing, Nang bou nahi o lungdei. Ka kuva bagan le ka ga lhung kit tai, guys. Ka ga pha kit tan ahi. Kuva le, kuva le. Kum 10 ho bou hi kinga tai. Kum 10 ho jou lang tin vang. Pheng phung, pheng phung ta ha. Leithah ka phu ho ngah ve chu na mu thei lou diu hin neo cha cha tai, hampa bang ma ana khul ham khul van gu zu zu ya. Ha, lai la mu thei lou ba ha lei hi lang si. Ha, kona, langa kona, mang, bagan lei. Phat tina ka gel jing. Okay, guys. Ka phu thah ho jong na khang tou tel tel tauvin. Bagan lei ho na sa in kuva ho jong. Kuva lei ho ngah ve u te. Khang tel tel long na um tauve, ijat ve i vat dong le vat vat ding ding ngai, rainy season vang khop me. Keiman jong ka lungset lang la si. Khul kimu doh ha hung let teng bou imu diu hi. Cho tabang bang hun pha teng. 4000 val ka phu hi, guys. Keiman jong ka lungset. Nang bou nahi o lungdei. Silia ka dei lhen. Are. Guys, tuni thang jong kan vet ding hin, thangte jong kan vet ding hin. Thangte ka kamna mun jong ka che ding hin. O, kuva lei ho ngah ve u te. Ga di di jong um tauve lai la ho. Tua thing le no, thing phoi chi hin na. Hiche tei thing ahin lai a um pa. Hiche le ka me te. Hia ka ga hoi hi na. Thing man thei chi. Ka me te Mugil long RCC ho a. Man dinga na, chu kot sing ti. Nga phana a phai jeng hi. Thing gi ka me te kiti a best ahi Mugil. As, na smai me lu ga mu chu lunglhai thei me coffee jong chu. Ka la la coffee jong ka ga phu pe ji hin na. Na hoi coffee la ga pa. Ta lang ho fiong. Okay, sopi ka laijun cheng hung lut ho jouse. Nabonchauvin vaipha kahin bol uve. Tuni nilhah hile PR7 Pauline Lal Khongsai Saikul langa amaho tua hi. Tutu present a hi keiho Assam NC Hills a hi, aum jing lai u ahin, tinga le Kennedy amaho hi, nampi ngailut. Amahon jong hiche sports a hi ngaisahna neitah a lamkai chengin ga kou leu, amahon jong eihung lhatpi nauva. Perform jong hoi lheh jengin CM Cup district nga dinga len pen hin hiche sanga jong chu hung hoi jo ahi na. Mipi ave a jong atam lheh jengin thanop min tua final round amaho hi. Final match kichim ding hitauve. Date kahet khel lou ahile 28 ni ham le na. Final hin khet diu hitai. Jan lhah chun semi final chu lheh jengin. Semi final hung kichim jan lhah chun. Semi final long 1-0 in jona gal jona chuna goal jona, goal jona. Goal jona ti tau tuna. Mickey Guite, hi bro, welcome, welcome. Hey ha guys, ka segun plantation lei ka lhung kit tai, ka segun lei hoi, segun hi thing man tam mong mong ga ve te langa ki goal leng ho ase si ko. Thing ke lei. Oh he. Lang. A ve leu chun phung khat na he safety li. Jong le li ho chan chung pha jong an um tan. Ho jong hin ni safety, safety thum, safety li ho, safety a sang le. Jacket hi tai, kyo langa. Jong hung a ve te tui pet pet ni. A lei hi. Mickey Guite, thinglhang a kimanchah dan ang chu. Neo khat khat ga vet khom a chu phei. Loi le pai sopi u le nao cheng hon live a thil ga kibol ho hena. Hiche ne thei dam o li jong a um e. Guys. Me ui ha thei ho khu hi. Na, ale ipi nati ve ga ve ti mo khat ve hung ho jousen chi amin. Che mi agim li, singjul bang. Ale singjul hai. se ka sasan le, ka vong le. Ai la chun kelcha. Kivah hen lang kelcha farm kinei hen lang kilha le pa. Tho kikai up hen lang. 100 200 to kelcha kivah hen lang lo kihou doh pi mai thi. Ba, ye gamari mera ga siang ha vong thing yong la se. Miki Guite, good morning, nikho pha. Henge, Miki, nang le insung mite jong jingkah pha. Lampi jong chu na khul mong mong tai hapta. Weeks lang ka che lou tai na. 3 weeks, 3 weeks lou mang pon te 2 weeks ho na. Ba, gotui hong chu na nasa tai, koril, koril, gotu, gotui, bamboo, bamboo, bamboo. Bamboo soup ti ding ham gotui. Gotui du chan um e, mautui, mautui. Mautui. Mautui ka chotna ka lampi lai tai nang an um kit ni, na ki en lang. Ka phu thu hi na hoi. Jong ga veu te guys. Ho he ka mo la lou hi na hu na ka phu hin goli a tam mo mo jing e gotui chu. Tuni vang gotui jong ka bol cha e. Bag hi ka beng ka kipu ngam hi le na bag neo khat ka kipu le. Ba nasa mo mo gotui hong cha veu te guys ka gu gu num na mautui. Mautui, mautui. Mautui gu anum jing le hung sei vo, kan thot thei u hei. Mautui hi na, apum pum a i lha. Malcha ngathu, malcha hing na, tha chama. I su hom thet na ti nga le. Dah dul neo khat ham ta na. I ga nang jet na hello malcha ngathu tha nam jet na. Tui vang se, vet na lam lam gotui hi. Hoi chai, hoi a ka la dam o. La pu nge hoi. Wow, wow, wow. Ka bagan lei, segun lei chun kilhung kit ta. Hin pu jing le na hung di. Hello, hi boy. Okay, okay, kan pu di, kan pu di. Gotui chu jinga ne kham, lai ina ne kham to kan la di. Komla hong na khang to ve. Komla, hin bu na bol jong komla lei, komla lei tai lai si si, lai nga ko na lang si komla lei kit ta. He ha. Komla, semetalai, ei pao a chu semetalai ka ti un keiho lang. Ai hung hing doh pan pan bep ba hi na. Bagan lei bol jong thunu mi hi guys, su lai di di le bang vat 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 jing di. Su thing thing di na. Da, ka bal lei lhung kit tai, bal hong chu lep di keu hi jing te. O he ka de. O he ka de. O hin pu jing le na hung di hilou hai ba. He nge nge ka hung di kan pu di, gotui kan pu di. Bal hong he ti, a ka va keu hi jing tai, lep di keu hi jing tai. First of all, ka bal lei khat in ga lu ning ka ting. Ba, kolbu khat ne di um e. Ana gop jing ta, kolbu khat. Popcorn khat hu a veu te kolbu khu. Ana go jing ta ho le sam kang go jing ta lai la. Korean kolbu ti ho, cha hin man thei um he Korean kolbu ho. Changmai jong he aga jing dinga ka dalha su hi tan. Mi vang ha ana lu ne jong chu hi mai in tin a lu na le vang a kilom uve. Khonung um dan he. Thing hong chu. Gel sang na pha thu ve. Pahcha jong ka bol he guys. Pahcha lei jong ga vel te lo vang pahcha jong ka phu he gollhang pa. Ipi ta welcome ina bol in chu. Pi la sung khat ve ga lut phot ning. Chu changmai jong ha ga ni kisim pan pan ahi tan. Ipi ati le ana ga lou a ham. Ka engineering hon khul changmai. Jhum cultivation langa master engineering tai hon tua kan khul du hi. Nasatah. Changmai gui chu la gui. Okay, okay, khat mai ka. Okay, this is the cucumber. Cucumber, cucumber. Cucumber. Oh. Ai, mong mong ding e. Wow, wow, wow. I see the one piece. Khat chu ga ana um in line, guys. Cucumber du cha nom leu sei vo. Gu angai cha nom leu. Kei neh kha mong chu na ga ta le kilom ta hi be, guys. Chi hi, chi, chi, chi. This is the, okay. Acha a jing ta ho, achi di bou ta hi me. Khat le le na ka. Lai doh pi na va le na, na va ahi. Oho, mihem chi ahi, mihem chi ahi. Mihem lu na hi. Kichi tai, kichi tai, mihem in aho hi chang mai ong. Mihem nung na. An um set su ne. Wow, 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 cucumber khat hoi lheh jing bou ve. Tu chun khat kana vetsah tan hin pu jing le hung di le, okay. Mihem ana ka ba hu ka me di lei la hin. A khop. Min pi na ne ne anung ana nam se se mihem nung anu me na. Laiya dol du ho jong changmai, changmai bui chi hi chu lai la hin. Ana hol nau chu hi. Kolbu pai khat he di um e. Ho jong vang hi ne thei hung hi tho di tan. A, ve phot ni nge na, guys. Guys, thum vang. Kolbu thum vang he he thei nu tai. I sat doh, i sat hong pi le na va chu. Cucumber one piece ka mu in. Ka dalha chu pum kum 10 beh na ga dinga ka ginchat hin, tuchun pum khat ka mu in. Helai hin pum khat ka mu kit. Kolbu thum, eiho local kolbu. Line khat le na le ning. Okay, wow, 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 ga veu te. Wow. This is my cucumber. Tu kuma lei tha kibol na. Two piece. Two nose. Changmai chu ni vang. Tu chan li na tu kan mu in. Laiya ho ga tha neo cha cha hong kisem ding ju e bep bep na. Ei vanga masa ka mu ho chu, ka hoi ho chu na ga tapoi. An um tapoi ka ga ho, ka ho chu na. Ipi ti ham. Ipi ti a he an um thei lou va ham. Ipi ti a he le. Gumui si. Okay, lai la ju e sau sau jong an um sau sau in. Ahi. Kolbu, pai thum vang. Nga kigo kham vang chu an um nai, tuni cholna kham. Tuni sun ana ga man di an um nai. Kati, bal hong chu. Ha, ha, ha. Na sa, san dan chu ka tung khel khel ling a, pal la la jeng me bal hong chu. E thing jong chu hoi thei mong mong jeng tai. Dam dam u nam. Thinglei te ho as. Ka bu sunga jong changkha, changkha, changkha. As bu sunga jong changkha hung jam lut na chu ka lung ase. Noi lang jam to. Bu pam bu chung la a bu na jam diu chu. Le, ipi le, bu sung ka ga lhung khat le, a kingang ti mun ga thi, ga thi. Thing ka ti na. Koi chu hi ta le. Ta chapa, ka pa chapa. Bu sunga chu ina jam lut na ta mo. Umpung hong chu ga na tam tho ve. Malcha jong hi lo thei dinga kana dalha hin. Tu kuma malcha jong hi lo thei hung hi dinga kana dalha hin i ul long chu ga ve jeng o guys. Kipa um e, gimna aga pan ta henge. Adi e. Gimna ga na, changmai jong chu khat li na lin sao jing hi chan lang hin te, du tu lu vin. Aha, ha, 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 ha. Bahut garam, very, very hot. Very, very hot moment. Very, very hot moment. Everyone guys, nabonchauvin jingkah pha, vaipha, sunpha. Hung lhung ding hom kahin bol thau ni ve. Ipi hile. Lou chu ilhun teng le mei chu ti khut teitei ngai ana. Pu le pa chondan ngaina in jong. Mei hi ti khut teitei ngai jin, mei ga ti khut kating ipi ti khut te hi jong. Mei ti khut pa hin lou le ai sunga muchi, lachi kitu ho hi phattheina achang ji ti hi na. Hijeh chun ka khut jong chu ipi pi ham in phat pe jing hi. Odomos kinu vang a chun akana um tapon. Oho. Vot jong chu kate. Guys, vot jong hi ave jong neo cha cha vot si jong hi. Ta i. I vai gei jeh un, i gal ten chenna vang khosung tum mei jin alva mun khogem nung asugam tai. O ka nam mite phung le sangin khen po hiti. Ale jung pang to lo he. Nikho min lhun tavinge. Nese mo mo vot dong chu khat itha jong la khat dong kikal ni thum cheng kikal ling ga ve vo vot dong chu. Live a namu hi Jerry XC, Jerry toh hunting khatvei hin bol khom hon u hinge. Vot le le lou thu kam vot dong chu ga ve jeng vo. Chapa ke tabang a he vot dong ni nu um ama. Kitham diu ama. Henge, to hunting khatvei hin bol khom thanu, dang wa hin bol khom u pha len khu hung kisu thei le. Kei jong he jing ni thai ni le. Ka pot kit ding hitan, lai he ka dalhah gam, gam hi ka dalhah kit ding hitan. Thinglhang. Chate tulai genthei jeh in natoh hi jing, i umna jouse natohna a kibang ahin na. Ni ga hethem ji diu, loi le pai sopi u le nao lai jon cheng e. Pi la mei hung kiti phot ninge. Ngotin lou lai ho, thing lei ho, muchi ho, kan vetsah diu, umpung them, malcha them ga tam. Tukum lou ma ga su, ga thah na. Bena vang chu, tu lom, tho lom, ti dam, tu lom, ti dam in ong kana choi tauvin. Ok, pachina dinga jong chu muchi kitu ho jong pi doh jing ngai jin. Mei ga kiti kong phat guys. Mei chu ti phat na le na, lou bu sunga um le, sa le nga gan hing ho jing ino ja na. XC na min ipi ham u, 6XC kiti chu na min hin seipeh thei dam lungset na. Laijun khat hi na jal uva hin seipeh thei diu ham. O ka nam mite veti mun. Jou teng a thang ong ka ga vet kit ding ahi nalai e, guys. Kei vang ho chu suhdoh thei tapoi na. Government phal lou hitai. I galten chenna vang khosung. Sik Sexy kamin Mamang hi bai. Henge bai, kipa um e. Mamang min ngei tah Mamang na. Kipa um lheh e, namin nong ngei jin, namel long hoi di katahsan in. Acha, acha, acha. Phai pe, kipa um e bro. Ale Mang, nang nakhomin ipi ham, hoilai a um nahi ham Mang. Chennai nai ta i nai nai ni hiu ta mo. Chapati kanei jeng nalai da. Oh, um di um lou di kei phat ta kigel phat ta ha le. Okay, no one. Khat jong um talou pi la. Chapati jong um talou. Chapati jong hin louva kadalhah ji hin 20 man cheng kacho a na. Chasan ga kiom ding. Ana um tapoi. Thei jong kamu tapoi. Ho poi e. Bu ho hin, lou ho hin, muchi ho, hoi kei a, anu ma na, na gu mang lou phot, na la mang lou phot le. XC Dimapur a ka um e bai. Ale kipa um e bai. Dimapur sunga na um jing ham, ole Dimapur a kona, lekha sima Dimapur a jong na um ham. Thinglhang life in hoi hoi tai man doh le nom a nom chu. Anop lou tah khat bon chu gollhang lai hin khu a kimang ana lai hi a na. I galten chenna vang khu cheng. Lum mei jin u long chu ave jeng va chut chut jeng a. Vat ho chu. Hava mun. Ipi la kolbu ka kigo de, guys. Kolbu chi chi go thei bep go he. Mei jong chu kahin ti kong pan tan ahi. Mei jong chu hung kong pan tan ahi. Kolbu. Ti khut dinga pha hi kolbu hi na. Ti a la khut chet chet jeng Dimapur sunga ka um hi jeng e. Kipa um e bro, hele Dimapur sung nom di chu la. Phaipijang toh kinai em na umna chu. Achi a koi thei jong ani hitai. Ahin le la kho pui. Tuni a sun ana ka man di. Ipi kolbu ham vetna him him toh komen. Ahi ing kate. Wow, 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 very tasty. Pa hi le kolbu man, kolbu san, go san kiti ho chu hi di dan hi na. Atui di dan dan chu che ahi. Vitamin A plus ijat ajat hung kihal ham, ajat ajat hung kihal ding ahi, atui di dan dan chu. Aho chu ga vet le. Akan be bu jeng vang a chun, ta jeng ta le kilom vang a chun, guys. Phaipijang ho kahi e. Okay, okay, hile Dimapur. Nge, nge, di Phaipijang ho ni le kipa um e. Phaipijang in nong ka sopi ka unu khat jeng e. Ka unu bati dam ka khosung miu na. Phaipijang in nong a um e, Ginkhao nu chu ka unu hi. Kei dinga hi. Phaipijang a Ginkhao nu he kip chu. Khosung veng sung ho jong Dimapur hung di te amaho ina chu tamtah pi hung kinga jing jiu ahi. Christmas shopping them hitam. Phaipijang te jong kamu sang mama jing un. Kipa na um na mama jing e. Exi Mamang. As, kolbu chu ipi kolbu hi de. Ga sei tem u khat in sei tem u guys. Ipi kolbu hi dem nangho gel dan. Tuni ka sun an di hi jeng e, thum um e hena. Khat pa he ga veu ti, pa he ga kho ga kheu te dong jet na lai le kilom e. Ipi hi le. Vang chu, but na chapang ho. A dong na lai he ka ga lai vang a chu. As pa chu na bang li jeng hi jong le fresh di dan, tui di dan dan chu. Fresh thet jeng kibut hen lang, cooker in ga kibut hen lang kiphit sa le along puma kichai jeng thei e. Dong set jeng na lai e. I galten chenna vang khosung. Ji na nei ta mang bro nang la. Saikul langa, Kangpokpi Saikul langa, ana minthang mama jing. PR7 tia ana kihe, mi tampi nong nahe nu, amaho, Tua hi Assam NC Hills, Mahur Tulpi sunga um jing ahiuvin. Het khel lou le date 28 nikho final hung hi jing em. Final pe dinga hi amaho kigo jou, kigo sa um ready sa hi gam tauvin. Kiji nem nem jing mai tauvin. Jan nilhah chun keima nong, amaho na toh, nangho na, ti di chu ball peh kichai chai chun. Ka ga che in kei jong. Sopi u le nao mun gamla tah a kona laijon khat hina jal a hung uva, ngailutna jal a. Ahilou le lamkai ho thilgon, ngaisahna jal a hung kalson nau chunga keima jong bolthei imacha nei hih jongle, alim mel u beh a kimupi ing kating, ga kilimpi ing kating, nom chom chom in wish beh hilou chibai beh ga bol hing, ga bol ing kati katin kachin na. Henge ka kimupi in amaho jong anom in lamkai pu alhun nau Thangboi, he Thangboi teni loi cha ahiuvin dang dang ho. He Gin, he Jang Gin teni loi cha ahiuvin. Dang dang ho ahiuvin chunga kipa thu kahin sei in. XC Mamang, hoilai, hoila bro, kigo lhang doh apan bep mi ma. Okay, okay, aphai e bro. Kimuto te kei jong phat khat le phaipi jang ka hung ding, nang jong hilang na hung ding, nang jong le nin contact in lang. Cho khua kei koma um thei hi. Aphai, aphai. Jong go lhang hin khu ka mang nalai a lungneo pu te. Go lhang hin sana khang chena pam val jeng mo. Ji nei teng chule last option ahitan ji nei chuna. Ipi le kom kua tamul ga lhai phot ing kati kei dinga energy khat hin. Talk show chu PR7 le Kennedy tu chana higher scorer hi team 30, club 30 val kichepna hi. Tu chana final match hung lut ding ahitan, tu chana hi Vanthang FC hi hat jing nalai final round lut ding ahitauvin, amaho hi angau ta. Hiche lah a hi koi hi top scorer ham tile, Vanthang a hi tu chana hi top scorer hi match thum kichepnau chana hi. One, two, three, four. Match li kichepna chan uva hi aman goal 13 doh hi. Mister Kennedy, ama chu toh jong PR7 ahin Mister Kennedy, teng le Mister Lalboi na. Three boy, amaho chu toh jong kahung kihouvin talk show nom tah, free and frank tah, tohna toh koma tah toh koma mipi nong in het nom diu katahsan in na, sah le lhanga. Keiho gamsung jenga amusoh lou lai tampi um diu ahin na. District sunga hoiya chu kahin kihoupi na tun lhah le kahin upload ding ahin. Ve ding chu kasan um cheh u ti. Kum ijat nahi tam among a, kei hi katam hih lai. 30 ho bou kahi nalai. Nang la ijat nahi tam Mang? Vetkal ngah lel ahi, henge, henge. Ngah ding ahi. Achin vetkal ngah lel ahi, nasa ahi, tun lhah le kahin upload ding ahi. Amel u jong hoi thei in, a fresh thet thet jing un ball peh. Dan hi semi final deh deh chu ve jong kive duh dah thei lou na. Ahi dan dan a live a kibol le, ani sat toh. 19 bou kahi nalai e kei. Okay, okay, Mamang kipa um e. Ngai le gollhang tua hung kipat hoi bep seu ding lai hi na. Aphai Mang. Keeper pau chu nahin lah lou ham? Ka lah e, ka lah e, keeper pa toh. Keeper pa min chu Kennedy ahin. Kennedy Lalboi, Lalboi Kennedy ahin. Vanthang keeper pa chu Kennedy Lalboi ahin. Higher scorer pa chu number, jersey number 9 pa chu Sasang ahi. Gollhang Sasang ahin, ama chu higher scorer, top scorer ahi tu chana. Goal 13 hi, match thum kichepna. Goal 13 hin tu chana. Ho session chu kahung kihoulim ahi nom tah na. Kahung kihoulim nau chu video chu hoitah in namu jing thei diu, navet jing thei diu ahi tuni lhah a kona na. Amel chu nal tu a. Anal e, anal e, amel u ahoi thei ve. Mel hoi lam na na vang chu. Ting le, PR7 amel tah hoi tah ka to. Amel hoi thet jing, amel hoi chi ve, fresh thet jing, sports mi vang chu na. Sports mi kiti mi hi figure nei jin ahoi jin thao pon na. Kikhai chet jing uvin na. Strong thet jing a takra ra ho ti ho takra motu ni hi takra hi ti chu. Motu ni thao ahi pon. Tahsa len a kipun, tahsa hatna, kihatna hi ti pa chu na sei. Tabang chu hin sports mi hi vet nom um ahi jeng uve. Vo teng le live stream hi jin, U Thangboi teni loi cha chungin nong, U Thangboi teni chunga kipa thu kan sei in, vohsa tui tah jan lha lha cha ho ahiuvin, U Janggin te loi cha ahin, na chung uva jong kipa thu sei jou lou khin phungin ka live stream jong nana vet diu jong ka tahsan in, vainung jong le repeat hung che teng le nana vet mai thei hin. Jan ni lha a, jan chun pung 10 le makhai, konta 10 le ke in ka lhung e na. 10 le ke, 11 vang ahi kiu tai. Goma hung kigo thim hiu hin damsel in ima boina um louvin. Bu tui tah me vohsa, agil toh, asung toh, i toh ni sa pa mong mong. Pasel in inlang ka kile in, damsel in inlang ka lhung in tuni lou ma ka kon kit tai. Thangboi le insung mite jong Pathen in phattheina boh jing u hen. Mama, kivop chop chop le kichai na, vai ipi chu kum po. Enge, enge, di a. Kum po, kum ho chu boi di lou. Sasang, Sasang, okay, okay. Enge, kipa me kam tam, kam som pu. Kolbu, Kolbu mukbang. Kolbu na ducha dem sang. Na ducha na le hung ne o. Yo, hung. Jin nung pen chengin. Keima kolbu go na kong sim de, kolbu kahin kigo de hi. Kam thom pu hung pao ta hi be e, Sasang hung houlim ta ngai. Kam tam kam thom ong chu kipao mi sang, nang kam thom ni jin. Hung houlim u. Nang houlim chu ba kinga le le hin. Acha. Ong ka vacha gona hin, vacha sa nehna na. Vacha gona, sa nehna, sa gona, thi tul, sa tul kiti in. Ho jong kikoi sa, kikoi i mong ha. Pi le kolbu kahin go pat ding hitan. Ta amu a iga thila na, thi tula ta i thila, i dei dia i hei a, hile i sang ima la. Na guys, ta mun gam ta ga ka nga ko nam ga sang im te na. Tui na sa ding ahi. Sa mong mong ding ahi guys. Oi, pumpi changin, pumpi changin kimang hen lang tabang ma zoom thet in. Fan GSK, hey, koi sopi. Okay, fan GSK, hey, koi sopo, sopo. Sopo, sopo, koi. Koi sopo. Welcome, welcome. Fan GSK. Please kindly support on my YouTube channel, okay? Like, share, subscribe. Kariji. Korea hoile bhalo hoibo to, nai ni? To moi channel subscribe Korea noi to, subscribe ami ekhon Korea bhalo hoibo. Julan apa, okay, okay, Julan apa anu, Julan apa. Okay, okay, sir. Can you speaking in English and Hindi, Okhomia, and then Bangla, Kuki language? Veronica, oh my darling, hin gel gel ti mo lungset tah in. Francis ke ngak bisa bahasa Inggris. What language? I don't know. Please, kindly, can you speaking English and Hindi? Fans GSK sir. Wow, wow, wow. Baria, baria. Upan tana hi. Wow, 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 guys. Tasty hobo de. Aji eta makoi fry na. Akni lagai ase. Bhal lagia hoile oita like koria bhalo ase. Bhalo hoibo. Jane ase ni Bangla manush, Bangla kotha manush to jane ase niki? भाइयों बहनों लोग, आज के मुझे क्या दिखाना चाहता हूँ आप लोग का, ये मेरा लाइफ कैसा हो रहा है, गाँव लाइफ, टीला लाइफ, जो अदरक झूम कल्टीवेशन कैसे होता है, अदरक कैसे करता है, वो भी मुझे दिखाऊंगी। और अभी सबसे पहली बार मुझे ये है मेरा ब्रेकफास्ट के लिए ना, दिन का। मेरा दिन का खाना के लिए अभी तैयारी मुझे कोशिश करता हूँ, ठीक है? Ngak bisa bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris, Inggris. Inggris bahasa. He phai nunga nu. This flower name is kya hai? Chipa cha min hi ipi ham na he hen sei tem bo, guys. ये क्या का फूल है? इनका फूल का नाम तो आप लोग ही कुछ बता सकेगा। ये एक कमेंट मुझे दे दिया होंगे। Koi ta jong le chipa cha he, ahe thei nom le. Amin ipi ham ti chu ga sei khom te. Hoi dan dan na. Hiche pahcha hi ka vetsah ui. Khangdong lai hinkho hi tui mei le pahcha bang. Na khangdong lai hinkho hi chi ve tang, apah hoi, ahoi phat chomkhat hung pah in tin hung mul lha pai kit in tabang hinkho, khangdong hinkho hi. Ya khangdong hinkho mang lai jouse hinkho hi. Thei cha, theina ding chana mandoh ding vang athupi pen hi na. Okay, guys. Ka meiti jong chu, ka meiti jong chu kong nom lou ni khat ahi. Oh, Apreno say hi. David Aprinto, hi bro, hi sir. Welcome back to Jogam channel. Support kijiye aap log, please. Deepak Aprinjo, David Aprinto, please kindly support on my YouTube channel. Please like, share, subscribe kijiye aap logon. Dudu Kowai, okay, David Aprito, duduk wi. Duduk wi. An duduk wi wi wi. Duduk wi, an duduk wi wi wi. Wow, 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 wow. Thinghong, thinghong, jave timo, hi kangpan bou na bol na chi ustad pi ngai a. Jave timo, hi kangpan na bol, ana so, ana lha hi lai. Lang la vang lha hi hiu tai. Pahcha hi ave timo kama a. Kama a pahcha hi apah hoi dan, asanpeh pu in ahung mol kit ji tai. Ka hinkho jong hitobang ahi. Ga ve u te guys. Hilai a kinga pa hoi a hoi jeng hi, chi khangdong hinkho. Khangdong hinkho hi numei toh pahcha bang bep hi ga ti la bol pan, la bol pu nahung tekah hi na mi hinkho tobang hi na khatvei lai kia kin pa ata kihung chul lha kihung mol kit anu ya hi ga ve leu chun. Chi ana gop lha tan, hoi lou dan chana gop lha ta di chun chi pa hi. Ngai va, camera bral de de hi ngen jeng tun. Chi tan de tu chun. Ave timo chi hi thing set ahi in, lai a pa ho va set ahi in, lai a pa ana mol tai na, chi hong hinkho ga kitekah na thei hi va. David Aprinto, orang mana? Mana orang, marang, mana, mana orang, orang, kari mara orang. Umpung, umpung ho naga pan tai pahcha nga ve u ti le, bu ve lai pahcha ka pu mong hi na. Jem hoi kiti chu na, jem sel, jem choi sel in ti chu ka bu jong pahcha ka jem hoi sa mong hi. Pahcha ga mu a mu chi lou hing ho ga mu le kipah lung, i kipah lung ana um dom a tuni di di changmai ho a kimu mong chu na. Thanom e, aga bon chu ading banga kana koi ho banga naga su hile. Som val chu ga dinga ka koi hin. David Aprinto, Info Gym. Son Gym. Okay, okay, sir. Okay, sir. Sir G. Sir G, where you come? Where do you live? Where from? Guys, nung houlim nom thei be be be, Mangboi. Mangboi, nung houlim nom thei be be, jatdong ho bou houlim tauve, amaho hi, hoilai mi hitam kihe tapon, pao jong kihe tapon. Ipi pao pao hitam thei tapon, idoh jongle English la hek sei kit pouvin, Hindi jong la tho kit pouvin, Assamese jong la hek ti kit pouvin. Bangla la hek kit pouvin. Amaho comment jiuvin, kipa thu ipi jong la seipeh ute. Thank you, thank you very much. Mari Marang. Mari Marang. David Aprinto, Information Gym, Inform Gym, Info Gym. Gym Info. O kahinkho janmang himai henlang. Phat chomcha bou nei kit tauvin khatvei lou sung khatvei ga chun le leu te. Thing hol, thing chan a pha mong mong lai la chu ve te san dan chu ka kong chan chan pha jing dup thu louvin. Dup thu louvin ve te mo ka din le. A ve u. Ka kong chan a pha hi. San dan. Tabang a hoi a hin sa tai na. Hi kang pa sot di pui a hin hung sa lo lo hi tai. Wow, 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 Umponggui, Pu Pau Ponggui. Nga lou sung jam sa pung e, nang. Lou pam lang jam mo na dei tu tin jam mo sir, master. Umpung hong hi. Ta lou sunga jam sa sanga chu. Pam langa lit na len jing ma. Naga pat na jong chu lai ta. Long sun jam ta. Umpung hong mu pa hi ani pa hi. Korean. Changmai kol bubu, ipi kol bubu, tiu ga kibol kho kho a. Vat ding hin na, pam vel hong hi. Nikhat nini khoi angai kit tai, um pung gui hong chu na nasa tho e. Phai, phai, thing hong, muchi hong na na phau uvin kipa ume. Wow, chili, chili. Small chili. Chili, malcha ho jong ana ga pan pan tauvin ahi. Malcha jong tukum ga tha a. Ka tha in na ga pan pan tan ahi. Umpung gui, umpung gui. Umpung jong ha ga tei tei di tan na. Pi le. Ka lou sunga vang, mi vang ha, ana lut na vang hi na hi me. As malcha hong ga vel ti guys, tukum a, ka tha malcha. Ka tha malcha. Malcha ga vel ti, malcha, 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 ka tha a ho. Aga pan pan tai. Ga vel ti san jong an um tai. San pi tu jong khat khat le ni an um tai. Eh, guys, nasa thubi lai a pong chu. Wow, wow. Malcha lai a di di vang chu lo kham ani hite them khat be vang ki lo, lo ngai tuni. Chu hoi. Bena jong kho lo thu tai ga be ti chi malcha tha pa lang thing malcha kiti pa chi malcha. Hoi pa na. Ga be tam dan malcha tukum a hi lo tha a malcha hi. Ngai se um pu gui keu. Patun Khongsai, phai, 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 Patun, Patun sir. Patun sir, okay, Umpung na ga pan tai. This is Umpung, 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 Umpung. Safa Kumra, Safa Kumra, ठीक है? ये लाल कुमरा नहीं है, सफा कुमरा है। लाल कुमरा भी लगाया था मुझे। Ana se guys, a bit ying hui lai lai ga tam ke tapo. Wow, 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 malcha, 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 malcha. Chili, chili, chili. Chili, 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 chili. छोटा, अभी शुरू है, शुरू है, अभी भी malcha hong cha ga tua hong kipan bep hi na. Yo nga ve jeng ti mo guys. Tukum a lou hi. Ne semang mo. Phung nem cha cha hi vang ana ga su thu tai na. Chong chu. Nem cha cha hi vang ana ga pan pan tai. A ve te. Nem cha cha hi vangin. Okay, ahin lha gam tai lai la sisi vang. Thing ho chu a ve le san dup jet jet jeng e. Ahin lha pan tai lang sisi vang chu hi um tapoi. Nasa mo. Lalpa mi malsom, Lalpa malsomna ani chu tue. Tuna kei po chu, ka lou a, I think le ka lou kal ani a. Mahse, ka lom chu ka lom khop mai a, gotui, bamboo shoot khom a lo um a, rotui khom a ro um a, atam chu ti rotui khom ka lou vel a kham. Hei hi mautui, hei hi mau ru ani a. Mahse, anang te po chu in hrethiam em, ka vai tong te po in hrethiam em. Mahse, a thiam chu ka thiam lo. Ka lou kol kha mo, mautui kha mo, atam ani chu ti lai bung. A nik ding le chu ti. Hi dit chun ka lou ka kol kha mo, i hung thei ani chu ti. Wow, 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 Umpung, Umpung, I see Umpung, Umpung, lo, hi jeng ta dem ve, tim vu lit dan dan chu Umpung. Wow, Umpung le watermelon hai. Umpung, Umpung. Ga ve te, guys. Umpung. Lin tah tah hi gam tai. Lou sung hi mi cho jong hi khatvei sat lhu de. Na du jong hi hoi le pha in bu chun them, chun them jong hi. Malcha phung nasa mo, mo vang cha tabang a malcha phung sang ka dun chan pha le kilom e du thu lu. Ahin na lha gam tai. Tua hin lha lang ahi tai ho hi na. Khavei langa lal kumra na mai. Mi vang a lu ne, a lu ne, gelsetna nei da la mihem nung vang a um e. Hijongle apha e. Ya. Muchi le chi ho hi khoi lou phot uva, suhset lou phot leu hi jing e. Mai hong chu ave te, mai hong chu langa hin. Ye lal kumra he. Langa ho malop. Apa pan tan, langa apam kijihna he. Jamsah di kati he. Ga pan di tai mai che ho jo. Umpu chu lentah khat naga tai na. Hial khel in. Ana lha pan pan tai. O, ahin na lha gam pan tai. Hoi, muchi ho chu lung lhai lhai um e. Hey guys, cha lou ma hena, gollhang lai kona hona he toh ding. Bol thei jouse bol ding chu me, hing mit hong hi. Chempong chu kaga ko kel vang a chun khut ni a tu ngai ji in khut khat in mal tul tau te. Guys, malcha ai hung nasa ding hi, malcha lei hi na no ting le. Malcha man tam e. Tukum man tam ding hi, keiho lang ding. Wow, guys, ka lou sunga bamboo, gotui ho, ga be te gotui ho, lou sunga gotui ho. Nasa mong mong jing hi maotui ho. Wow, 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 wow. A gogon hin sei jeng uvo. Ka nung nin jui thei u, nin kipoh thei u hi. Nasa mong mong, sasan keh jong hi. This is the neem. This is the kua. This is the bamboo. Bamboo soup. Nasa mong mong. Kol pao a sile koril, ei pao a gotui, Hmar pao a rotui, Mizo pao a rotui. Nasa e guys, hat ve. Lou him him chu chu su ngai ji hin na. Muchi ho jong na phakel kul lang, lai lang kova lei ka bol tai na, kova ka phu su gam hitai phai lang hitan. Hong kova kana phu su gam hitan. Ba, guys, malcha chu hol kham na phatou ti. Ai, ka lou behseh nom tapoi na malcha chu phung khat tabang na ga chi ing tai hong chu. Ana san loi. Hello le hong chu ave u te. Khatvei him him ka hin lo dinga um e. Lou masu chu. Wow, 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 ave u te mu. Phung neocha ahin aga chu ve te mu chia phung khat na kibil jing ahi. Malcha chu. I vet le imacha hi pon hi vang a chun. Muchi ho chu. Na phathei lheh na kibil jing ve. Wow, lai jong chu. He ka den umpung chu. Umpung a umpung chu phattheina blessing ti ding ta o le. Ipi ti tam blessing ti di mai jeng. Muchi tu a ga thei a um chu na chu jong chu ve ti mu guys. Ana kisih ahile um ipi lo ha o le. Hong chu malcha ho. Malcha hi mim chu na hoi thei tho tai. Phung neo a ga lu um tapoi malcha chu. Lou sung khatvei kholna toh koma chu. Muchi ho chu kan vetsah ahin. Tua hi ka ga khol chai suh jou teng le. Umpung vang chu aga ti keu hi nge, ga keu hi nge. Chong chu ga neo cha cha hung kipan bep bep ga ve u te. Kim jing de jo teng le umpung hi. Order nin bol thei u hi Zogam Sihtui tangpa. Bena jong a bit jing e ba, Bena hong ka lo lo le tuni hi ga ve u te Bena, Bena ti tho. Ai, ati Bena po jong. A bit jing e. Chi Bena, lai a Bena hi ka phu tam lou hi phung khat le le ka phu e. Khu khat, khu khat le le ka tu hi na hi chu tam behseh jong le. Ano ano me lou sungin. Ve ti mu chutna ding san ho jouse jong Bena hi. Su, su, su ta vo. Nagaland bal, na sema mo, Nagaland bal. Choi Nagaland bal hi. Oi, ne het kha lou mai thei Nagaland, na kona Nagaland bal chi ka la mo hi. Bena kan pu ding, mo chong kan pu ding, chang mai pu ding. Guys, jong hi thing keh, thing pha hi o. Adon khat hoipi di hi. Vaukang hin segun bang bang hoi a hoi jeng LC bhai, na network chu hoi lou bang i blur ji e. Eh, hung hoi mo jap jap ve ta. A lou sung up and down ka bol ji na bhai. Hung hoi mo jap jap ve ta na gel thim u e chu ka vah le le hen bu sunga ka um teng le hoi ji in hi jong le. Kimanchah dan chu ka ga vetsah un hi. Hiche ho hi thing mit hi bona bol lhoh thei hin thing pha ahi jin. Mit khat khat hoi di hitai. Jong hi vau kang. Segun. Nim, sasan keh jong ka hoi hi. Sasan lei chong, sasan keh hi. Hung hoi mo inte bai. Hung blur in tin ting le hung kisu kit nan te ting le. Oh. Up and down hi le le, jing a network hi. Ta hi khat, tui khat hi hoi pi di. Nasa mong mong. Nagaland bal phat dan chu ve, tuma kibom na kikah la ka dung khel khel hi. Choi Nagaland bal hin. Akhel langa ho hoi kit na le Karbi Anglong bal hi. Karbi Anglong bal kati Dimphai bal. Bu koma ho hoi kit le Karbi Anglong bal. Chu khu Karbi Anglong bal. Chi Nagaland bal. Chi langa um khu Dimphai lang bal. Assam NC. Digir area bal. Kati lai a changmai ho, o he changmai jong chu. O he changmai jong chu. Thi mo hing mo na na hing det det na kitung det det in. Ga em ga ve u te. Pa chu pa na lom in. Ai la aga vang ana ga sam pon ahi. Aga mong chu an um sam kit pon ahi. Hiche hi ipi ham ti kile sa nga toh hun ding. Aman aman tam hi o. Thu in tin nga la ai hun a le tia tui. Hiche kai lou an man aman tam tui ti ga lou pa tui ti ne thei pa na. Gosan Tingvang Jerry toh nanga vet le bu anom ji e bai. Henge kipa um e mang. Kipa um e, ni na vet pi pi ing ji un lang ki support tu chu hat na hi na. Lai a. Nga veu te chi. Mitha kumra bhi hai, lau kumra bhi hai. Ni cha chu lo de nu me. Cucumber, this is my cucumber. Oh, he cucumber. Vang he in lang a kipu thei in tin pum khat lang vang lang ani di tan te. Kei tun som som be chu na ga dam kati hin na ka ginchat dan chu ga kisima ka dalha dan tu tan na. Yes, bal hong chu. Lep ma, lep lep ding chu ngai hin na. Chi hi Dimphai bal. Nasa dung khel khel hi nge. Chi bal li la hi uma le i dung khel hi lang la di di. Ka ve ga ve sang o guys. Bal san dan a pal jing hi ga ve o te chi. Ngai ta. Selfie lang ka hin la de hin. Bal phat dan hi ga ve o te. Ka dung khel khel hi jing a du ho jong ga ve leu chun. Pal la la ye. Kei hi 5.4, 5.5 ka hi in. Ka nem vang 5.5 ka hi in chi bal ho phat dan a pal jing hi bal hi mi mong ve. Kibom ji. Hei ha. बहुत कुछ है। हमरा जूम में तो बहुत कुछ ही निकला। खाने का चीज भी बहुत मिला। खाने का चीज भी बहुत मिला, मकोई भी मिला, cucumber भी मिला, सब कुछ खाने के लिए मिला, बहुत कुछ ही है। हम तो बहुत खुशी है, हमरा झूम में गया तो सब कुछ खाने का भी मिलता, अदरक भी अच्छा है, फूल भी मिला, बहुत खुशी है। तुम लोग भी खुशी होगा, तुम लोग भी खुशी होने के लिए भी सकता, खुशी भी नहीं हो सकता, देखने भी आराम भी सकता होगा, सी सकता, नहीं हो भी सकता, लेकिन हम इतना खेर नहीं हुआ। Hei, sala. Ka kolbu go chu na va ma ta chu lang kha lang ke phalu chu. Live bol ka va, hlai le le ka va chu kolbu chu. Hai ha, tui di ngai hi na, nasa ta. But tasty, very tasty. Tasty बोलने से तो tasty है। Tasty बोलने से तो बिना tasty नहीं हो सकता है। हम लोग तो जेनी भाई लोग बोलेगा तो हम लोग बहुत tasty लगता है, tasty। मीठा तो मीठा लगता है। Na first hunting, ghost hunting chu nahet nalai em bai? Henge, henge, kahe nalai e bai. Kahe nalai kati le kasei khel jep mai tin, video ni, na sot to tan. Ka first hunting a kana ginchat pen chu. China pen chu. Hevang chu ka he na. Tam. Radei lo hi, kum a ka hunting lai mun a, sachanna mun a na, ka sachanna mun hunting ka china hi. Ka dena lai mai. Asa atalo, alum atalo. खाने का समय होने वाला हो गया, हम तो खाएगा, मकोई खाएगा, मुकबांग करेगा, पंग, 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 पंग करके खाएगा। तुम लोग भी खाने के दिलो नीचे बोल के भी खा नहीं सकता है, चिंता मत करो, हम तो पावर बैंक भी लेके गया है, पावर बैंक भी लेके गया, बैटरी खत्म होने से भी हम तो पूरा चार्ज करके लाइव भी कर देगा। Please like, subscribe, share कीजिए। Zogam kho hui kai nu ja, hin kho nu man man na. Pakhomna ni ahom tai. Ipi jeh a golin khen ding thim thu na lel ham. Mo nei chan lou jeh no Zogam lanu. Situi bang kilong khom jou lou lungsetna. I khankho chenggel nan, Zogam kahin galdot jinge. Comment bol uvo, guys. Ngah vah diu tai. Because मैं तो काम करने का समय आ गया ना। पैसा भी मुझे वही खा के काम शुरू करना पड़ेगा। Khang ijat che hen lang, lenlhang kum kihei jongle. Neosat bhai, थोड़ा सा बचा है, थोड़ा सा बाकी है। पाकने के लिए वो भी पूरा पाकने वाला हो गया। Tasty di dan, nik top ding ni chu ti Laibung. Laibung, Laibung, Mala, Mali. Kho nei to. Ipi jing tangem amonga thilha toh na kisuh kha. Bai, chelang thu hi neidoh ji in sei ka, sei jong chu kasei ji pon chi selam louvin na. Kisuhtoh kha e, kisuhtoh kha e kiti le. Nge, gamleng gut mi kahin, gamleng tahtah mi kahi na, Sikhari mi kahi. Hilai area sese jong sasa phung sasa na. Si ho kasachanna gam ahi na. Gamleng gut mi mong kana hi in, tulai jong hilai a ka um hile, nilhah seh a gam kalen di jan seh le. Gamleng gut mi kiti chun tu anei teitei hi ipu ipa te ho ana dong le chun nakhu naveng lah na mang. Jang lah ho chu gamleng na di umlou mai hin, lang lah gamleng ho ana dong le chun ipa te pu te ham gollhang gamleng gut ho na kap ho. Tu lou umpoi, tu vang kana tu ding. A um leiset a um mong ahi. Kicheng khom mong. Khankho ding gel nan Zogam kahin galdot jinge. Khang a che hen lang lenlhang kum kihei jongle. Hin ngai kit lou jeh no Zogam lanu. Situi bang kilunkhom jou lou lungsetna. Situi banga kilunkhom jou lou, situi kilung lou, situi hi na thupi dan bol a la choi hon nong, la bol hon nong situi. Zogam situi kiti hi na, meaning nei mong mong hi. Hoiten na gel leu chun na hiche, ka channel min kahin sah hi. Zogam situi, Min cham lop kiti hin. Aban tir jong na chepi u ahin, na che jom peh tho diu hin. Vlog jong hin bol diu ahin, kala la interview ho jong hin pe thei thei in pe diu. 40, 50K ho hung che teng le content hoitah khat, special a content khat kisem u ahi a na. Hiche content hin sem diu pa hi, ipi a iman diu ham tile Times, Eimi Times jong hi thei na. YouTube ma social media Eimi Times, daily Eimi Times jong hi soh thei hi a. Si 50, 60 subscriber ho hung hi teng chule. Lungtup lentah khat hung kinei a hung kitong ahin. अभी शुरू करता हूँ मेरे। अच्छा, अभी मकोई mukbang. Ati a tui jeng de guys, lou bu aga kigo ai kache ga vet le. Hoi ke a ni thum chu ne thei ne. Sat dan dan chu. Adong behseh na chu. Kibut hen lang le. Alom ang chu ne thei he puma. अभी ये बाकी है, ये बाकी है, len pa. क्यों नहीं चाहेंगे? Mai Jerry chena anga kula chun khatvei tu gache phat kit tung o. Henge. Che di mang kon mu me kon ipi sei hen lang kon ei dem jong le leiset na chu thilpha Pathen thu sei jing jong i dem u hi na eimi te hem. Hicho chu si kasa pon, boi kasa pon tun vang. Pathen thusei ho jing bon i dem thei leu na. Ei jong chu. Hita thil kibol ho go san ting jan khang jan noi genthei tah a kibol a go le dai kai jong le. Ei dem diu mo. Hoiya ha. Kidem tu i bol te ha. Min ei ha dem chana chu. Ei pha jou lou jeh a ei dem hi chi pa chu kilha lou lang chu ngai. Phatna ding lang ta. Ahivang namsung khantou louna jeh hi kidem tu. Finish. Che di vang kagel hi bai. Che thei le vang na. Che thei di le vang che di vang ni khat phat ong kamu le na. Tu lah bou hi, tu lha sung bou hi phat ong kaha mu be le pon. Nahet diu hi jengin. Mu le lhang sum chia um kei in sopi u le nao genthei tah in khomang jong ana kihi in. Ya, chun natoh le tham langa hi focus jong ngai kit jin. Forward. Ka active dom ngai kit jin. Khat la na. Akol bu ka go chu, go chu chu va kine a chu sat dan dan chu na. Nu sau sau tang guys. Kolbu mukbang. Kolbu go. Ka dalhah vel lou ka chot kah chu ana kah hi, guys. Ana vom jing kei khat na kah pam dan dan. Tahchapa ipi olmo ngai am naloi, nan support ding katam nauve. Hinge sir, kipa um e loipa, lungneo poi nangho jal in support ding, eidem ding tampi um jongle, support ding tampi na um jeh uvin kipa e, kalungneo poi. Tua lang hin sakap, thanga sakipu kiti ho ahi na. Phal leu government hin imacha boi lou ding hi tina cha na. Jan ka gam ve na. Ka sakap, sakikap ho them, ka sagul kap ho them, hung ngai vet ding thei diu. Sajo them ho. Tui mong mong jeng e, guys. Mamang kipa me, full support hung bolpeh jing in lang, langa kon in lang share na thei thei na share peh jing in lang. Jona chan to ma pan kin la de. Chi ho malcha, pung, changmai phem ka ga le le ka chu. Ka hi le, mei chun na kung behseh lou hi le chun ka ga da, na lungmong sa mei na ha kun ki. Pam dan dan. Tui mama. Hoilama nache, strawberry, hoilama nache kit ta, nache kit ha, in lama nache ta. Henge, strawberry in lang ka ga pha e. Jani lha chun Vanthang ho semi final kichep bi ta ji in. Interview bol to ko min ka ga che na. Just talk show na, nom chum chum a. Kigu nong ka kigu lou hi mo hong ka kigu sa pun ka che a, mun a ka sei jong e chu nom chum chum a. Thil kibol hi na ban mo hong genthei ta. Hahsa ta, state chom a kon a state chom hung lut na chun lampi lamkai ho toh gun ngaisahna nei ta, lampi ngailut jal a amaho hung kalson na. GR7 Pauline Lal te ho hiuvin. Amaho toh kihoulim a bolpeh kichai cha. Kon ka 11, 18 chan tabang chu kong kimanchah u hi langa mun a. Jan jan a tong Singthang lang la sang lang ka kile pai a. Jing le kong pei kit di hi. Nga se ka ko bu mu chi om ne thei nu um tan kipa mo mo nge. Ka sin thang ven hen. Vang te kihoi tan te. Tui dan dan chu ko san chu. Tabang ko bu la ko bu man la tui pen hi san pa. Bol sot nom jong leu hen. Live chu kei hon na toh lang jo kong kipat kit ding hitan, guys. Sopi u le nao tu jingkah kitao te na. Tu jingkah vai langa live stream chomcha ka kimanchah na. Thinglei ho ahin, changmai ho ahin, bal lei ho ahin, tiang le kuva lei ho ahin, segun lei ho ahin, ti ho neo khat khat. Ka kimanchah na thinglhang ka che teng le up and down ka hin kei hi. Town lang thinglhang lang ka umna jouse na toh ahi jeng na. Ka toh ka tham hi lang thinglhang langa jong hi ka lhun jan hi a jan a ka lhun a ti chu hin khu live kimang ahin. Koi tabang hiche ka YouTube live stream a le le hin, eina vetpi Zogam Sihtui channel ho na. Eina subscribe, like ho, eina bolpi lou lai ho jouse na, eina bolpi un lang. Tia share na thei thei eina share pi un lang, kithukhom chu hat nahi ti bang na. Kipumkhom chu hat nahi ti bang, kithukhom jing u te, kipa e. Tunia dinga i live stream bol chu chan chun nang mai tau to. Jai Hind, Zogam Sihtui, insung mite jouse.